RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih umpinak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. February ni 7, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Siangpahrang uk khatnak tumpi 3, a fate 4 ihsin 13 tiang, Saam hlabu tumpi 119, 9 ihsin 14 tiang le kan Gospel cu Marku tumpi 6, a fate 30 ihsin 34 tiang an si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. A thlahmi pawl cu an ra tlung ih Jesuh cu an tong ih an tuahmi hmuahhmuah le an zirhmi hmuahhmuah an sim. A hnenih a rami le a kirmi misukso pawl cu an tam tuk ruangah Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl einak caan hman an nei lo. Cuhrangah an hnenah, "Kan feh pei ih kanmah lawng hlimphirte ih kan um theinak hmunah va um uhsi. Cule malte tal nan cawl thiam ding," tiah a ti. Cuticun anmah lawng hlimphirte ih um theinak hmun feh dingah lawng in an pok. Asinain an fehnak kha mi tampi an hmu ih zo an si ti kha hmakhatte ah an thei. Curuangah khua hmuahhmuah ihsin an pok ih an ke in an rak tlan ih Jesuh le a dungthluntu pawl cu an colhnak ding hmunah an rak thlen khelh vivo. Jesuh cu lawng sung ihsin a suah tikah miburpi cu a hmu ih a thinlung cu anmah zaangfahnak in a khat. Ziangahtile khaltu nei lo tuurual bangtuk an si. Curuangah thu tampi a zirh hai. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel Cathianghlim kan siarmi sungah kan Bawipa Jesuh le dungthluntu pawl cu thu an simnak ah rawl ei caan hman an nei lo. An bang tuk ih anmah tein daite ih um hrih ding khal an duh ko nain caan an nei lo, rawl ei caan khal an nei lo. An fehnak kipah mipi pawl in an ra thlun ringring. Cu mipi pawl cu kan Bawipa Jesuh nih a zoh tikah khaltu nei lo tuu bangtuk an si, a ti. Curuangah Bawipa Jesuh nih thu tampi a zirh, a ti. Kan Bawipa Jesuh le dungthluntu pawl an bang dan ding cu ruah ban a si lo. Hruaitu ṭha, tuukhal ṭha an si. Ruahkhawm tlang ding ka duhmi cu khaltu nei lo tuu bangtuk an si, a timi hi si. Baibal voikhatnak kan siarmi sungah Solomon le Bawipa an biak awknak kan hmu. Bawipa Pathian in Solomon ih mang ah a rung lang ih, "Ka lo pek dingah ziang so na duh?" tiah a sut. Solomon in, "Bawipa, ka pa David hnenah na duhdawtnak cu cat bang loin na langter ringring ih, na hmaika ah rinsantlak le ṭha zet le fel zet in a nung a si. Amah na duhdawtnak cu a cat cuang lo ih tuihsun khalah na langter ih, amah ai ah a fapa cu ram uktu ah na tuah. Maw Bawipa, mino ka si hrih ruangah ram uknak thu zianghman ka thei lo. Ka pa ai ah siangpahrang i canter, atu ah na ta ding ih i hrilmi na miphun, zohman ih siar cawk lomi minung lakah ka um. Curuangah hi na minung pawl ṭha zet le fel zet ih ka uk theinak dingah ka ṭulmi fimnak i pe aw. Culo ahcun ziangtinso ka uk thei ding?" tiah a ti. Solomon ih ṭong a thei tikah Bawipa cu a lung a awi ngaingai. Solomon hnenah, "Nunsaunak, lennak le na ral pawl thihnak ding na dil lo ih na minung pawl dingte ih uk theinak i dil ruangah ka lo pe ding. Fimnak le theihthiamnak ka lo pe ding. Nangmah vek ih fimnak a neitu zohman an um lo ding. Cule Bawipa in a sim betmi cu na dil lomi khal ka lo pe cih ding a si," a ti. Duhdawtmi u le nau pawl, Solomon cu a minung a miphun dik zet le fel zet ih hruai thei dingah Bawipa hnenah fimnak a dil a si. Uktu ṭha, hruaitu ṭha a si zia a lang. Kan Baibal hlun, thukham hlun kan zoh hnik pei ih uktu ṭha lo le hruaitu ṭha lo thu Ezekiel 34 sungah kan hmu. Cungnungbik Bawipa keimah in an hnenih ka ṭongmi hi sim aw. Nannih Israel tuukhal pawl nan cem a si. Nanmah le nanmah cu nan kilkhawi aw zet nain nan tuu pawl cu nan kilkhawi dah lo. Tuu hnawi nan in, tuuhmul hnipuan nan hruk, tuu ṭha bik pawl nan that ih nan ei, sikhalsehla tuu cu nan kilkhawi dah lo. Tuu ṭawnṭai pawl ṭha tein nan zoh lo, a nami pawl nan tuamhlawm lo, tuahmawhnak a tongmi pawl an hma nan tuamsak lo, a hlo ih a tawivakmi pawl hawl in nan hruaikir lo, a hlomi pawl nan hawl duh hrimhrim lo, nan tisiat sawn a si. Cuih tuu pawl cu khaltu an nei lo ruangah ramkim ah ṭhekdarh ṭheh an si ih sahrang pawl in an deh ih an ei. Curuangah ka tuu pawl cu tlau le tlang lakah an vakvai. Leilung tlun khuazakip ah ṭhekdarh ṭheh an si ih zohman in an hawl lo, hruai tumtu khal an um lo. U le nau pawl, Israel tuukhal pawl sung khalah Bawipa duhzawng a thlun lotu tampi an rak um ve zo. Atu ihsin ah teh kan um ve maw? Kan tuurual pawl kan hawl maw? A ṭawnṭaimi pawl kan tuamhlawm maw? Kan tuurual pawl tuamhlawm loin kanmah sawn kan kilkhawi aw maw? Kan tuu pawl cu khaltu nei lo pawl vekin kan zohsan men maw? Bawipa Jesuh cu mipi pawl a zoh tikah khaltu nei lo tuu bangtuk an si kha a hmu tikah a zaangfah ngaingai. Thu tampi a zirh ti a si. Mi khaltu asilole hruaitu kan si ahcun Pathian hnenah fimnak, theithiamnak kan dil ve a ṭul. Nunsaunak le lennak hi a ṭulmi a si lo. Hinain hruaitu pawl, hotu pawl lawng sim duhmi a si lo. Kan zaten thazaang lak thiam ding ka duh sawnmi a si. Kan zaten khaltu hruaitu kan si. Kan taksa, kan ruangpi hi kan hruai dan vekin a um a si. Thil sual kan tuah ding asile kan thu a ngai, kan taksa, kan ruangpi hi khaltu nei lo vekin kan umter maw? Thil pakhat tuah ding tikah tuah aw, tuah hlah ti hi kan thinlung muril in in sim a si. Kan thlarau, kan taksa kan hruai thiam a ṭul. Kanmah thuthu in a um a si. Tuah lo ding kan ti le tuah lo a si vekin tuah ding kan ti le kan tuah mai. Curuangah mah thinlung neh thei hi nehnak tum bik a si. Kan thinlung neh thei loin kan taksa duhnak sawn kan fehter maw? U le nau pawl, Pathian thu lamah Pathian hnenih tampi hlu thei hi kan duh. A hlu pek theitu pawl khal kan dawzet ṭheu. Kannih cu hlu theimi kan nei lo kan ti. Pathian kan duh taktak ruangah a si pei maw? Hminthang kan duh ruangah a si sawn maw? Hminthang si na duh le paisa cem a ṭul cuang lo, len tla a ṭul lo, kan thinlung kan neh thei ahcun kan hminthang ko ding. Pathian thu thlunnak ah paisa a ṭul lo, sim duhmi cu paisa loin Pathian thu le hla vekin kan nung thei a si. Kan tuahmi a ṭha ṭheh, a hlu tla kan pek thei, mi kan bawm thei hmanah Pathian cu kan hlumi, kan tikcu kan pekmi a zoh lo ih thinlung lam a zoh sawn a si. Kan thinlung hi neh thei kan tum pei uh. Kan taksa ruangpi hi dingnak ah kan hruai ding khaltu nei lo tuu bangin kan tuah lo pei uh. A ṭulmi cu ziang a si? Solomon in Pathian hnenah fimnak theithiamnak a dil bangin Pathian hnenah fimnak theithiamnak kan dil ve pei uh. Lennak nunsaunak pawl kha cu neta in pek leh mai ding. Mate tumpi 6 a fate 33 sungah Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a si, tiah kan hmu. Curuangah zumtu u le nau pawl, kan taksa, kan thlarau hi khaltu nei lo tuu bangtuk kan siter lo pei uh. A ngaitu nan zaten Bawipa in thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.